Φιλίας δάου κατά χώς κοινωνούζιν χοί τύρανοί. Πρώτον μεν ει μέγα αγαθόν ανθρώποις χέ φιλία, τούτο επισκεψόμεθα, όμεθα. Χώς γαρ αν φιλέταί δέπου χωπότινον, χέ δέος μεν τούτον χοί φιλούντες παρόντα χωρόζιν, χέ δέος δέου ποιούζι, ποθούζι δέ, εν πού απέει. hedista de palin prosi onta de contai su de pitois autu agathois su ne picurusi e antis fallomenon horosin umen de lele sen udeta spoleis hoti he filia megiston agathon kai hediston anthropois esti monus gona tus moi hus polai ton poleon ne poi nei delon hoti diat alta hoti lumenteras autus nomisduzi dugi tes ton gunei filias prostus andras einai Epei pei hot ange aphrodisias suferantina gunei

kai tu tu toinun tu akteema to juutu ontos meion hoi tyranoi panton malista ei de bule o simonide ei hoti alese lego hode episkepsai bebaiota tai men gar de pu docusin filiai ei nai goneusi pros paidas kai paisi pros goneas cae Adelfois pros Adelfus, cae gunexi pros Andras, cae Hetairois pros Hetairus. Ei toinun etheleis catanoein, heureseis tus men idiotas hypo malista filumenus, tus de tyrannus pollus men paidas heauton apectonotas. Pollus dupo paidon autus apollo Pollus de Adelfus en Tyrannisin allelophonus gegenemenus Pollus de Kai Hypognaikon ton heauton Tyrannus diephtharmenus Kai Hypo hetairon ge ton malista docunton philon einai hoitenes una hypotone fusei pefucoton malista filein cae nomoe sunenan casmenon huuto misuntai, pos hupallu getinos oiestai chre autus fileistai.